Federación Sindical Única de Trabajadores Campesinos, Tupac Katari, La Paz markata k'umiqawayiwa diputados oposición tuqinkirinakaru. Jupanakaxa thaqhasipkatapa, jan ukax jani munapxatapa aka organizaciones sociales Bolivia markata sarapxañapa anqaxa markanakaru. Akhamatawa mayni dirigente p'iqinchirixa amunt'awayaraki. Federación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de La Paz, Tupac Katari, k'umiqawayiwa oposición tuqiru. Jan munapxatapa organizaciones sociales mistsupxañapa anqaxa markanakaru. Mayni dirigente p'iqinchirixa sawayiwa: Anqaxa markaru mistsuwixa janiwa aliq ukhamäkïkiti. Jan ukasti pueblos indígenas jikthaptäwinakanxa aruskipatawa jach'a amtäwinakata. Claro, ¿no? Oposicionax q'arax q'arakipiniw, ¿no? Q'arar, q'arar, hermanos, janipini jiwas campo jaqiruxa aka exterior yaqha markanakarux mist'añap dejkanit, jani munkanit. Kunata nanakax mistsutwa, ¿no? Hay veces mistsutaraki, pero janiraki tan nanakas stipkaristxa. Nanakatakix ukaxa es una preparación mä sañäni, mä intercambio de nuestras culturas, de nuestra sabiduría, ¿no? Kunjamas Bolivia manqhan organizacionax apnaqasi y anqa markan kunjamarakïtansa. Organizaciones sociales Bolivia markata mistsusipkakiniwa anqaxa markanakaru. Sawayiwa dirigente David Quispe, secretario de Relaciones Federación Tupac Katari tamata. Y amtayañaraki posicionaruxa, hermanos, oposicionaruxa, tienen que lecturar el artículo 30 de la Constitución Política del Estado sobre los derechos de los pueblos indígenas originarios. Nanakax derechonipta. Y mistsusipkakiw, juk'amp mayipxacha todavía. Amtañäni, pasiri sábado uruwa canciller David Choquehuanca luqtawayi mä informe Asamblea Legislativa tuqiru. Viáticos qullqinakata wakt'ayawayki organizaciones sociales mistsupxañapataki anqaxa markanakaru. Akhama qhanañchawxa mayt'awayapxiwa diputados oposición tuqinkirinaka.